Пысӑк экранпа тӳлевсӗр кино. Юпа уйӑхӗн вунтӑххӑр ҫирӗм-улттӑмӗшӗсенче нумай вӗренекен кӗске метрлӑ фильм курса киленчӗ. Ӑна Тюмень хулинче ирттернӗ «Ноль плюс» фестивальпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министерствипе пӗрле Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те хапӑл туса йышӑнчӗ. Ҫавна май тӑватӑ кун тӗрлӗ фильм кӑтартрӗҫ. Юнкун Шупашкарти хӗрӗх ҫиччӗмӗш шкулти ачасене кино тӗнчине илсе ҫитерчӗҫ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем залра шыв сыпнӑн лараҫҫӗ. Экран ҫинче всего-то-навсего кӗске метрлӑ фильм. Ача ҫуртӗнче пурӑннӑ Петӗрпе Аня ҫемье ӑшне туйса курайман. Вӗсем асламӑшне шырама тухса каяҫҫӗ. Хӳтлӗхсӗр юлнӑ ачасем юнпа тӑван мар, ҫапах чунпа ҫывӑх ҫынна, иккӗмӗш ҫемйине тупаҫҫӗ. Пӗр хӗрарӑм вӗсене усрава илет. Мана кино питӗ килӗшрӗ. Куҫҫулӗ тухрӗ. Ачасене питӗ шеллерӗм эпӗ. Тӑлӑх ачасене пулӑшмалла. Пӗр сехет ҫурра ачасем кӗске метрлӑ ултӑ фильм курса киленчӗҫ. «Я улитка», «Здравствуй, Африка», «Кабанчик, который смотрел вдаль» тата ытти те. Кинофильмсем пурте ҫамрӑксене шухӑша яраканнисем, ырӑ ӗҫсем тума хистекеннисем, ҫемье пуянлӑхне хаклама вӗрентекеннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Синтоска, Георгий Кривошеин.